Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право ыйтӑвӗпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнче Чӑваш Енре йӗрке хуралӗ мӗнле ӗҫленине тишкерчӗҫ. Видеоконференци мелӗпе унта районсен ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламан. Пур тытӑмра ӗҫлекенсем кар тӑрсан ҫеҫ ҫитӗнӳ пулассине каларӗ республика ертӳҫи ларӑва уҫнӑ май. Чӑваш Енри 9 уйӑхри кӑтартусем савӑнтараҫҫӗ. Йывӑр преступленисем тӑвасси самай чакнӑ. Ҫынна вӗлерни тата пурнӑҫа татассипе хӑратни пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран пысӑк мар. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Йӗрке пӑсакансемпе кӗрешмелли тухӑҫлӑ ҫӗнӗ мелсем шырамаллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Комсомольскипе Етӗрне районӗсенче ҫул ҫитмен ачасем йӗркене пӑсни чылай. Республика ертӳҫи йӑнӑш ҫул ҫине тӑнӑ кашни ҫамрӑкпа уйрӑммӑн калаҫмаллине, вӗсене кирлӗ ӗҫпе тивӗҫтермеллине, воспитани памаллине каларӗ. Сентре ҫинчен хӑв тӗллӗн тавар илме май паракан лавккасем саккун урлӑ сиксе каҫма тӑрӑшакансене илӗртеҫҫӗ. Ку енпе ҫеҫ кӑҫал 2500 ытла протокол ҫырнӑ. Суту-илӳ ҫурчӗсенче сӑнав камерисем онлайн режимпа ӗҫлени ҫырнине сыхласа хӑварма май памасть. Ҫавна май вӑрлакана нумай чухне тупса палӑртаймаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Михаил Васильевич халӑх дружинникӗсене час-час ӗҫе явӑҫтармаллине палӑртрӗ. Вӗсенчен пултаруллисене чысламаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.